Алло, дорооболорун. Барыгытын акониттарбын сааскы күнүнэн эҕэрдэлиэххэ, санаабыт түспэт, эмтэнэбит уонна билигин һубу түп-түргэнник араакабайдарга хайдах туттару ону кэпсиэҕим. Ону буоллаҕына маннык гынабыт. Холобурун ити схема быһыытынан иһиллэр дии. Ити буоллаҕына для профилактики иһэҕит. Түөрдөн хонук тахсар. Онтуйгут түргэн баҕайы ээ маннык уһун баҕайы дии түөрдөн хонук. Ол иһин буолла мин ытыраакабайдарга маннык сүбэлээччибин. 10 күн иһин, 10 күн төттөрү барын диэн. Төттөрү түһэҕит. Хаапылаҕытын. Онтон ол иһэн бараҥҥыт кэнники чайнай ложканан көһөҕүт. Чайнай ложкаҕыт буолаата манна чайнай ложканы ылаҕыт, маннык ыстакаан ылаҕыт, манна итии ууну кутаҕыт. Тоҕо итии ууну кутаҕыт диэтэххэ, кини организмҥа түргэнник тарҕанар, түргэнник барар. Ол иһин манна акониппытын дьэ бу мантан бу акониппыт бу баар, бу мантан манна кутабыт, биир чайнай ложканы манна кутан бараммыт сарсыарда аччык испитигэр уһуктаат даҕаны иһэбит. Онтон раковайдар буолла күҥҥэ үстэ иһиэхтээхтэр. Саахардар, туберкулезтар ити раковайдар ити барыта биир. Тоҕо дьиэтэргин күнүс эбиэттээн бараҥҥыт